Primeiru-Ministru nomeia Jacinto Ribeiro Dias sai Prezidente Autoridade Munisipál Aileu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nomeia Jacinto Ribeiro Dias nu'udar Prezidente Autoridade Munisipál Aileu, tuir despaxu Primeiru-Ministru. Iha despaxu hanesan, Xefe Governu mós ezonera João Bosco dos Santos husi kargu Prezidente Autoridade Munisipál Aileu ho efeitu imediatu. Iha despaxu ne'e hatuur Autoridade Munisipál Aileu nu'udar entidade públika ida ho personalidade jurídika, autonomia administrativa, autonomia finanseira no patrimóniu rasik. Entidade ne'e sujeitu ba superintendénsia no tutela Ministru Administrasaun Estatál, tuir estatutu autoridade munisipál sira, no grupu tékniku interministeriál ba desentralizasaun administrativa, ne'ebé aprova husi Dekretu-Lei númeru 3/2016, loron 16 fulan Marsu, ho alterasaun husi Dekretu-Lei númeru 34/2025, loron 15 fulan Outubru. Dokumentu ne'e mós hateten katak Prezidente Autoridade Munisipál mak reprezentante governu iha munisípiu ida-idak, ho responsabilidade atu dirije órgaun no servisu Autoridade Munisipál, asegura koordenasaun servisu administrasaun lokál Estadu nian, no responde nia atividade sira ba Ministru Administrasaun Estatál, tuir artigu 20 husi Dekretu-Lei númeru 3/2016. Tuir artigu 21 husi Dekretu-Lei ne'e, Prezidente Autoridade Munisipál nomeia no ezonera livremente husi Primeiru-Ministru, tuir proposta Ministru Administrasaun Estatál. Proposta nomeasaun ne'e mai husi Ministru Administrasaun Estatál, liuhusi karta ho referénsia númeru 183M-MAE/7/tinan 2026, loron 22 fulan Jullu tinan 2026, ne'ebé propoin Jacinto Ribeiro Dias atu okupa kargu Prezidente Autoridade Munisipál Aileu. Governu konsidera katak nia perfíl pesoál no profisionál adekuadu atu dezempeña funsaun ne'e no atu atinje objetivu governamentál sira ba Autoridade Munisipál. Ho desizaun ida-ne'e, João Bosco dos Santos ezonera husi kargu ho efeitu imediatu, no Jacinto Ribeiro Dias sei hahú dezempeña funsaun hanesan Prezidente Autoridade Munisipál Aileu husi data tomada de posse. Despaxu ne'e mós instrui Ministru Administrasaun Estatál ho posibilidade delegasaun atu organiza lalais serimónia tomada de posse Prezidente Autoridade Munisipál foun, tuir artigu 23 husi Dekretu-Lei númeru 3/2016. Ekipa kobertura, GMN.